5, 4, 3, 2, 1. Beth wnes i o'i le? Hei, gadewch i ni lenwi'r pwll â pheli. Syniad gwych! Gwyrdd, coch, glas, melyn. 3, 2, 1, ewch! Shark! Hei, ydy hwnna'n shark go iawn? Alla i ddim gweld unrhyw shark. Edrycha, edrycha, mae e yna. Dasha, wyt ti'n iawn? Does dim shark. Dwi'n iawn, dim ond meddwl o'n i. Iawn bawb, gadewch i ni neidio. Dwi'n meddwl y byddai'n well i ni aros yma. Dewch ymlaen bawb, awn ni. Iawn, Alex, awn ni. Blant, peidiwch â neidio i'r pwll. Sori, Dad. Iawn blant, mae angen i fi newid, bydda i'n ôl nawr. Welais ti Alex? Na, na. Ble mae Alex? Ble mae Alex? Alex, wyt ti yna? Alex, ble rwyt ti? Fe ddywedais i wrth Alex i beidio neidio. Efallai aeth Alex i'r tŷ bach. Efallai. Dyma'r cynllun. Awn ni i chwilio am Alex a rwyt ti'n aros yma. Iawn. Alex, ble rwyt ti? Alex, wyt ti'n iawn? Siarc yw hwnna, rhedwch. Gadewch i ni ddal y siarc. Alex, Alex. Alex, ble rwyt ti? Alex, Alex. Alex, ble rwyt ti? Gadewch i ni bysgota'r siarc allan. Dere yma, siarc bach. Dw i'n mynd i'th ddal di, siarc bach. Dw i'n meddwl mod i wedi dal siarc. Dasha, helpa. Dw i'n dod, dw i'n dod. Gadewch i ni alw pawb i ddal y siarc. Alice, Eva, Dad, dewch yma. Gadewch i ni ddychryn y siarc drwg yma. Gawn ni fynd ati. Dere yma, bysgodyn bach. Peidiwch â phoeni blant, dw i'n mynd IW gael i. Dewch ymlaen, Daddy, dewch ymlaen, Daddy. Ai! Dewch i ymuno â fi. Mae'n saff. Heddlu'r dŵr ar y sgwter dŵr. Mae hi mor boeth, mae angen i fi oeri. Ahoi, gyfaill, ha ha ha! Gawn ni weld. Ai, cist drysor, mae hynny'n berffaith. Ha ha ha. O na, môr-ladron, helpwch fi. Dwi angen y trysor hwnnw. Rhybudd, mae môr-ladron yn y dŵr. Môr-ladron ar y dŵr. Paid symud, mae heddlu'r dŵr yn dod. Heddlu'r dŵr, help. Rwyt ti wedi dy amgylchynu. Dydy môr-ladron byth yn colli. Stopiwch ar hyn o bryd. Peidiwch â thorri'r gyfraith. Dewch i ddal y môr-leidr gyda'r rhwyd. Stop! Hei, bartner, cymer hwn. Well done. Dos allan o'r dŵr, tresmaswr. Gad fi allan. Rwyt ti dan arest nawr. Na! Gad fi allan, os gwelwch yn dda. Diolch am eich help. Heddwas y dŵr. Mae'n ddrwg iawn gen i, swyddog, swyddog. Gad fi allan os gwelwch yn dda. Shark. Heddlu'r dŵr, help. Rhybudd, siarc yn y dŵr. Beth ddigwyddodd? Help. Dos, dos, dos. Mae heddlu'r dŵr yn dod. Cymer hwn. Diolch, swyddog. Croeso. Amser dal y siarc. Dwi wedi dy gael di. Rwyt ti dan arest nawr. Mae hyn mor hwyl. Sylw, perygl yn y dŵr. Help. O na. Heddlu'r dŵr, help. Mae gen i deiar fflat. Helpwch fi. Cadw'n dawel, mae heddlu'r dŵr yn dod i helpu. Defnyddia'r offer i drwsio dy feic modur. Wedi gorffen. Nawr dw i angen rhywfaint o dap. Diolch, swyddog. Diflas. Dabydlw edybydlw. Awn ni. Mae twll yn fy nhir. Help. Mae fy nhir wedi torri. Mae twll ynddo. Diolch, swyddog. Croeso. Dw i'n meddwl mai'r forforwyn wna i. Forforwyn, forforwyn go iawn. Tyrd yma, ces i di, tyrd yma. Rwyt ti dan arest. Rwyt ti'n mynd i'r carchar, ddynes. Paid byth â thorri'r rheolau ymddygiad ar y dŵr. Beth? Bwra. Stopiwch y troseddwyr. Hei, mae e'n un i. Mae e'n un i, rho ei mi. Na, un i. Un i, rho ei mi. Hei, rho e i mi, hw. Oh! Anhygoel. Double A W, mor ddisglair. Steffi, paid â chwarae yma achos mae'n beryglus. Dwi ddim yn gweld dim perygl yn hyn. Dwi'n meddwl bod rhywun yna. Okay. Collais i fy mwclisiau yma. Beth? Hei, Maria, wyt ti wedi gweld unrhyw ffordd yma? Ifan, allwn ni ddim cael unrhyw forforynion yn ein pwll ni. Dwi'n gwybod, gad i ni chwarae suddo neu arnofio a thaflu rhai teganau i'r pwll. Hwre! Des i o hyd iddo. Bydd dim byd drwg yn digwydd os bydda i'n chwarae yma am dipyn. Steffi, ble wyt ti? Steffi, fedri di ddim bod yma. Awn ni. Dere ymlaen, chwarae wnawn ni. To all Bulway Bellew, dyma'n union sydd ei angen arna i. Beth? Peli bowlio yn y sinc, os. Bydd hwn yn handi. Helo, wnei di rwbio fy nghefn i os weli di'n dda. Steffi, tyrd allan, os gweli di'n dda. Na, dwi eisiau aros a gwneud ffrindiau gyda bodau dynol. Iawn, arhos yma felly. Gad i ni weld pa bethau sy'n suddo a pha bethau sy'n arnofio. Dw awyren di, mae hi'n arnofio. Gad i ni wirio'r toilet. Mae'n arnofio. Beth am y lori yma? O na, mae hyn mor beryglus. Rhaid i mi helpu Dasha. O, dwi'n gwybod, rhaid i mi ddal y ffordd ac wedyn bydda i'n profi hynny i bawb. der ymlaen, forforwyn fach. Mi gei di weld fi'n dy gael di. O, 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 der ymlaen. EW, wnaethon nhw drio fy nhricio i, ond mi dricia i nhw nhw yn le. Mae Jenny Ginlin, dwi'n mynd i'th gael di, forforwyn fach. Beth? Ai carchar yw hwn? Tynna fi allan. Aha, o'n i'n gwybod, morforwyn go iawn. Tynna fi allan. Ron i jyst eisiau bod yn ffrindiau efo chi. Ron yn iawn, Maria, Alex, dewch yma. Desi o hyd i fforfforwyn go iawn. Ron yn iawn, Ron yn iawn. Rhywun helpwch fi, help. Help! O na, mae Steffi yn y carchar. Mae'n rhaid i fi ei helpu hi allan. Na, mae fy nhi i wedi torri. Help, help, helpwch fi, rhywun, helpwch fi. Mae'n rhaid i fi achub Steffi. Sefydlwch, beth yw hwnna? Dwi wedi dweud wrtho ti am Steffi. Mae'n ddrwg gen i, Dasha, helpa fi i fynd allan. Dwi'n trio, dwi'n trio. Aha! Dwi wedi cael fy nal i hefyd. Nawr, mae gen i ddwy forforwyn. Ha ha! Stopia hynny. Dim ond eisiau bod yn dy ffrind oeddwn i. Rwyt ti eisiau bod yn ffrindiau. Iawn, gad i ni fod yn ffrindiau. Dwi'n rhydd. Hore! Diolch am adael i fi allan. Dewch i ni nofio gyda'n gilydd. Byddwch bob amser yn gyfeillgar ag eraill.